Bore da pawb, diolch am ymuno hefo ni bore yma. Mae wedi troi yn 11, felly mae'n debyg sa well i ni gychwyn. Mae gen ni eitha dipyn i fynd drwyddo fo bore yma, ac o bosib mae gennych chi cwestiynau hefyd. Felly nawn ni cychwyn arni. Ni a Bowden ydw i, dwi'n rheolwr y tîm cefnogi busnes yma yn Cyngor Gwynedd, a'r byddwn ni'n edrych heddiw ar cynllun grant newydd sydd gen ni ar fi'n lansio ar y cyntaf o Orffennaf, mynd trwy beth sy'n gymwys, beth sydd ddim yn gymwys ac yn y blaen, a trio atab rhai o'ch cwestiynau chi wrth fynd ymlaen i roi cais i fewn. Felly be fyddwn ni'n edrych ar ydy y cronfa ei hun a manylion hynny, pwy all wneud cais, ffurflen gais, defnyddio'r grant gymwys ac ymgymwys, y proses ymgeisio, y proses sgorio, ymrwymiadau, clinigau galw heibio, a cwestiynau ac atebion. Be ddylwn ni ddeud wrth gwrs ydy, if you need the translation facility, if you go to the bottom of the screen and you click on the interpretation symbol and choose English, then you should get the information through in English. We're recording the session. We're going to put it on our YouTube channel afterwards for people who haven't been able to join us in person today. And if you've got any questions, you can again go to the bottom of the screen, click on Q&A and pop them in there. And what we'll do is we'll have a look at the end and try and get through as many as we can. If we can't get through all of them, we'll put together a sheet and we'll circulate that afterwards. Felly, ymlaen â ni. Felly, pwrpas y gronfa felly ydy helpu busnesau bach a chanolig yng Ngwynedd i cryfhau gwydnwch ac i tyfu. Mae gen ni grantiau ar gael o rhwng 2,500 a 15,000, a mi fydd na 2 rownd ariannu, a mae hwn yn newydd i ni, ac mae'n bwysig i chi ddeall. Felly fydd y rownd cyntaf yna ar y cyntaf o Gorffennaf a cau ar y 15fed o Awst, felly mae gennych chi rhyw 6 wythnos i cael cais i fewn. A da ni'n anelu i cael y canlyniadau allan erbyn diwedd mis Medi wedyn. A mae yna ail rownd wedyn yn cychwyn dechrau mis Medi, cau ar yr 17 o mis Hydref, a byddwn ni'n cyhoeddi canlyniadau hynny erbyn diwedd Tachwedd. Da ni'n croesawu ceisiadau gan ymgeiswyr newydd tro yma, sydd ddim wedi trio o'r blaen, ac o ardaloedd lle mae nifer sydd wedi derbyn grant wedi bod yn is yn hanesyddol. Ond ystyriaeth i ni ydy hynny, diolch yn rhywbeth i chi boeni amdan. Da ni'n croesawu ceisiadau gan pawb. Mae hyn yn mynd i fod yn broses cystadleuol, a mi fydd y ceisiadau'n cael eu sgorio. Beth sy'n wahanol tro yma i'r cronfa grantiau bach nathon ni rhedeg 2 blynedd yn ôl oedd bod hwn ddim yn mater o cyntaf i'r felin. Please cymerwch amser i baratoi cais cryf o fewn yr amserlen sydd gennych chi. Fel dwi ddweud, mae yna rhyw 6 wythnos yn y 2 rownd i roi cais cryf at ei gilydd. Felly, da chi'n llawer iawn gwell off yn rhoi cais cryf i mewn nag i roi cais brysiog i mewn yn gyflym, achos geith nhw ddim i sgorio tan diwedd y rownd beth bynnag. Rhywbeth i chi ystyried ydy, i pob cais llwyddiannus, fyddwn ni'n disgwyl chi gwblhau eich prosiect o fewn 3 mis o derbyn eich llythyr cynnig. Felly, pan ydych chi'n rhoi eich cais at ei gilydd, please ystyriwch hwnna a peidiwch a roi unrhyw beth i fewn na fedrwch chi gyflawni o fewn 3 mis. Ac yn amlwg, fel pob tro arall, da ni'n rhagweld nifer fawr o ceisiadau. Yn anffodus, fyddwn ni'n gallu cefnogi pob un, a fel dwi dweud, mae'r broses yn un cystadleuol, felly chi'n gwybod y gorau o'r ceisiadau fydd yn derbyn yr arian. Felly, os da chi eisiau, na i adael hwnna i fyny am dipyn i chi cael tynnu llun, os da chi eisiau mynd at yr wybodaeth ynglyn â'r grant, dyna chi lle mae pob dim, a nawn ni edrych yn fanylach ar hyn mewn dipyn bach. O ran pwy all wneud cais wedyn, da ni'n edrych i gefnogi busnesau bach a chanolig yng Ngwynedd, a mae hynny'n cynnwys unig fasnachwyr, partneriaethau a cwmnïau cyfyngedig. Mae'r rhaid i'ch pencadlys fod wedi lleoli yng Ngwynedd, a beth da ni'n golygu wrth hynny ydy bod rhan fwyaf o gweithgaredd eich cwmni chi yn digwydd o eiddo yng Ngwynedd. O ran beth da ni'n golygu wrth busnes bach a chanolig, be mae hynny'n golygu bod rhaid i chi cwrdd â 2 o'r mesurau yma, sef bod gennych chi llai na 250 o weithwyr.
bod gennych chi llai nag 18 miliwn ar eich mewn tolen, a bod gennych chi llai nag 36 miliwn o trosiant blynyddol. Mae rhaid i'r busnes fod yn masnachu am mwy na 30 awr yr wythnos, a mae rhaid i'r busnes fod yn hyfyw yn ariannol ac yn cydymffurfio ar gyfraith. Felly o ran y ffurflen gais ei hun, dyma'r math o beth fyddwn ni'n gofyn yn y ffurflen ei hun. So, y rheswm dros y grant, be ydych chi eisiau gwneud efo fo? Amserlen y brosiect, mae hynny'n amlwg yn bwysig i ni o ran beth ni sôn amdano blaen. Mae yna amser weddol gyfyng i ni cyflawni a gorffan a gwario. Felly mae rhaid i ni fod yn weddol sicr bod y peth yn cyrraeddadwy yn yr amser yna. Byddwn ni angen dadansoddiad o'ch costau. Byddwn ni angen i chi dangos neu egluro i ni be fydd lefel y gwerth am arian. A be da ni'n golygu yn fanna ydy, mi fydd angen i chi egluro i ni faint o arian da chi'n mynd i arbed trwy roed y prosiect yma ar waith, neu faint yn fwy o elw da chi'n mynd i cynhyrchu trwy roed y prosiect yma ar waith, neu'r ddau. Fyddwn ni'n gofyn am manylion cyflogaeth a phroffil ieithyddol. Di hwnna'n rhywbeth da ni'n sgorio ar, mae jyst yn rhywbeth i ni hel data yn ynglŷn â y math o gwmnïau sydd gen i yma yng Gwynedd. Byddwn ni eisiau gwybod beth yw'ch trosiant, a mi fydd disgwyl chi wneud ymrwymiadau i wneud efo'r iaith a cyflog byw, a na i sôn mwy am hynny hwyrach ymlaen. A hefyd, fyddwn ni'n gofyn i chi asesu risgau'r prosiect, a beth ydych chi'n wneud i lleihau rheina. Felly, dyma beth fydd angen i gynnwys hefo'r ffurflen gais. Fydd disgwyl i pob ymgeisydd dychwelyd cynllun prosiect yn defnyddio'r templed sydd yn y pecyn cais. Please peidiwch â defnyddio templed arall neu jyst rhoi cynllun busnes sy gennych chi beth bynnag i ni. Da ni wedi llunio'r cynllun prosiect yma i ofyn y cwestiynau fyddwn ni angen mwyn sgorio'ch cais. Felly, mwyn i ni fod efo'r holl wybodaeth yna i sgorio'ch cais, mae angen fod yn y templed yna. Felly, mae yna templed yn y pecyn cais, a please defnyddiwch hwnna. I busnesau newydd, neu rhai sydd wedi bod yn weithredu am llai na 12 mis, byddwn ni'n gofyn i chi ddarparu rhagolwg ariannol am 2 flynedd. A wedyn i busnesau sydd wedi bod yn weithredol am fwy na 12 mis, byddwn ni'n gofyn i cael gweld eich mantolen, eich balance sheet, a datganiad elw a cholled am y 2 flynedd diwethaf. Mi fydd rhaid i pob ymgeisydd darparu datganiad banc cyfredol y busnes, a mi fyddwch chi angen darparu cadarnhad o unrhyw caniatâd perthnasol yn gynnwys gofynion cyfreithiol statudol. Felly, dydwn ni wan bod eich prosiect chi angen caniatâd cynllunio, neu bod o ddim angen caniatâd cynllunio. Bydd rhaid i chi wneud hynny'n glir, ac eich cyfrifoldeb chi ydy sicrhau ostio angen neu beidio, a bod chi hefo'r caniatâd priodol hynny. Ac wrth gwrs fydd angen darparu holl dyfyn brisia. Be da ni'n gofyn amdan hefo dyfyn brisia ydy ar gyfer pob eitem da chi eisiau prynu trwy'r grant. Os di'n costio llai na 1000 o bunnau, da ni eisiau gweld 1 dyfyn bris ar bapur. Os di'n costio mwy na 5000 o bunnau, da ni eisiau gweld 3 dyfyn bris ar bapur. A plis sicrhewch bod o yn 3 bris am yr un peth. Da ni'n edrych am geisiadau sy'n neud y pethau canlynol, a rheswm da ni wedi rhestru rhain ydy dyma oedd y pethau oedd busnesau'n deitha ni fysa nhw'n gwerthfawrogi cymorth i wireddu yn ei busnesau fel rhan o'r arolwg busnes nath ni gwblhau dros dolyg. Felly, y meysydd yna oedd i wella marchnata, cyfathrebu, i galluogi datblygiadau digidol, i gwella mynediad at y busnes at hanfodion busnes, i cynyddu cynaladwyedd, i galluogi mynediad at farchnadoedd newydd, i cynyddu y defnydd o'r Gymraeg, a hefyd i gwella eiddo busnes. O ran gwella eiddo busnes, mae hyn yn bwysig i chi ddeall. Os da chi eisiau gwella eich eiddo trwy'r cronfa yma, mi fydd rhaid i chi egluro i ni sut mae hynny yn mynd i wella'ch gwydnwch busnes. Dio ddim yn fater o jyst gwella'r eiddo mwyn gwella'r eiddo. Mae'n gwella'r eiddo mwyn gwella'r busnes, a fydd na cyfle i chi esbonio hynny fel rhan o'r broses ymgeisio. O ran defnyddio anghymwys,
mae hyn yr un fath a nifer o cynlluniau grant i'r rhai ohonych chi sy'n gyfarwydd efo nhw. Fyddwn ni ddim yn cefnogi chi brynu tir neu eiddo domestig, neu llety preswyl neu domestig. Fyddwn ni ddim yn cefnogi gwaith atgyweirio, cynnal a chadw, neu costa rhedeg busnes cyffredinol. Byddwn ni ddim yn rhoi arian tuag at prynu offer neu gwasanaethau sydd ei angen mwyn cydymffurfio rheoliadau statudol. Byddwn ni ddim yn cefnogi costa staffio. Byddwn ni ddim yn talu taw adferadwy, felly os ydych chi wedi cofrestru ar gyfer taw neu yn meddwl gwneud yn fuan, byddwn ni ddim yn talu'r taw ar yr hyn ydych chi'n prynu. Byddwn ni ddim yn prynu stoc i chi, na chwaith prynu asedau sydd wedi prynu trwy HP neu cytundeb credyd estynedig neu prydles. O ran cerbydau, mi ydan ni'n hapus i dderbyn ceisiadau. Mae hwn ychydig bach yn fwy cymhleth. Os ydych chi'n rhoi cais i fewn am fan neu car trydan neu hybrid, mi gewch chi grant o 70% yr un fath ag unrhyw beth arall trwy'r cronfa yma. Yr un peth wedyn, os ydych chi'n rhoi cais i fewn am fan neu car, be nhw'n galw yn ULEV, Ultra Low Emission Vehicle, eto grant o 70%. Mi nawn ni dderbyn cais ar gyfer faniau diesel, ond mae rhaid iddyn nhw fod wedi cofrestru ers Medi 2015 ac yn cwrdd â gofynion allbynnau Euro 6. Ac yn yr achos yna, dim ond grant o 0.5% y cant fyddwch chi'n cael. A mae yna amodau perthnasol a bydd angen i chi egluro eto yn yr un modd ag unrhyw beth arall sut mae'r cerbyd yn codi gwydnwch eich busnes. Felly o ran y broses ymgeisio ei hun, dyma sut mae rhywun yn gwneud. Ewch chi wefan y cyngor, y prif wefan, a newch chi weld bod yna 4 tab ar y top. Cliciwch ar y tab busnes, ac o fanna dilyn y link sy'n mynd â chi tudalen Grantiau Gwydnwch Busnes. Mae yna link pellach yma yna i gael mynediad i'r porth ymgeisio ar-lein. Felly, dim ond ceisiadau ar-lein da ni'n cymryd trwy'r portal yma. Mae'r portal yn anactif ar hyn o bryd. Mi fydd hi'n agor ar y cyntaf o Gorffennaf pan mae'r cronfa yn agor. Felly, unwaith da chi yn y porth, mae jyst angen dilyn y cyfarwyddiadau i gychwyn y cais. Mae'n weddol eglur, a mae'n mynd â chi trwy pob cwestiwn. Ar ôl cyflwyno'r cais, newch chi weld tudalen diolch, a fydd yna rhif cyfeirnod, a gewch chi e-bost wedyn i cadarnhau y ffaith bod ni wedi derbyn y cais. Felly, os da chi wedi cael e-bost cadarnhau, a da chi'n gwybod eich rhif cyfeirnod, mae'n iawn, da ni wedi derbyn eich cais. Wan, mae hyn yn bwysig. Mae'r ffurflen yn anffodus yn teimio allan ar ôl 20 munud, a dio ddim yn cadw eich gwaith. A dyma rhan o'r rheswm pam bod ni'n cyhoeddi'r pecyn cais gymaint blaen llaw. Achos be da ni yn annog chi wneud fel busnesau ydy i paratoi yn defnyddio'r pecyn sydd ar-lein, eich atebion, rhowch nhw'n weddogfen ymlaen llaw, fel fedrwch chi jyst agor o ffurflen cais a gwneud copy and paste i fewn iddo fo o fewn yr 20 munud. Dwi'n gwybod diolch yn ideal, ond diolch yn rhywbeth fedrwn ni newid ar hyn o bryd, felly dyna di'r ffordd hawsa i wneud o ydy i gwneud yn siŵr bod gennych chi'r cwestiynau yn barod i fynd, neu'r atebion yn barod i fynd cyn dechrau llenwi'r ffurflen cais. O ran sgorio wedyn, a sut fydd ceisiadau'n cael ei dewis, bydd ceisiadau'n cael ei sgorio ar sut y bydd y grant yn helpu'r busnes i wneud pethau penodol. Felly, da ni'n edrych ar os fydden nhw'n amddiffyn neu creu swyddi, fydden nhw'n datblygu cynhyrchion neu gwasanaethau newydd, neu gwella cynhyrchion neu gwasanaethau presennol. Fydden nhw'n lleihau eich ôl-troed carbon, neu fydden nhw'n helpu chi tyfu neu cynyddu eich gwydnwch, neu wella eich defnydd o'r iaith Gymraeg. A mae yna canllaw sgorio llawn ar gael yn y pecyn cais sydd eisoes ar-lein. O'n i sôn o blaen bod disgwyl i chi ymrwymo i wneud gwahanol bethau os da chi'n derbyn grant trwy'r gronfa yma, a dyma chi yr ymrwymiadau yna. Y cyntaf ydy i bobl sy'n derbyn grant gyda ni, da ni'n disgwyl iddyn nhw fod yn talu'r cyflog byw gwirioneddol i staff dros 18 oed erbyn Chwefror 2026.
Da ni hefyd yn gofyn i chi ymrwymo i wella'ch defnydd o'r Gymraeg yn y busnes, a mae yna gwahanol ffordd o wneud hynny, a fyddwn ni'n gofyn i chi nodi be yn union fyddwch chi'n wneud i wella'ch defnydd o'r Gymraeg fel rhan o'r broses ymgeisio, a mi fydd hynny yn cael ei sgorio. Y math o beth da ni sôn amdan, os na ydych chi'n wneud yn barod, ydy bod chi'n newid eich arwyddion i fod yn ddwyieithog, neu bod chi'n cynnig gwersi Cymraeg eich staff, bod chi'n rhoi enw Cymraeg ar eich cynnyrch, beth bynnag, ond bod ni eisiau gwybod yn union be di'ch cynlluniau ar gyfer gwella'ch defnydd o'r Gymraeg. Fyddwn ni hefyd yn gofyn i chi weithio hefo Busnes Cymru i gwblhau cynllun lleihau carbon, ac yn amlwg fyddwn ni'n gofyn i chi cydnabod y cyllideb yn unol ar gofynion coeddistrwydd, a mae'r canllawiau coeddistrwydd hefyd yn y pecyn cais. Felly dyma rhai top tips os liciwch chi i roi cais cry i fewn. Yn gyntaf, plis darllenwch yr holl ganllawiau fel nhw. Dwi'n gwybod mae yna lot ohonyn nhw a mae lot o wybodaeth yn nhw, ond dyna'r ffordd i wneud yn siŵr bod gennym ni, bod chi'n rhoi cais i fewn sy'n gry a sy'n ateb pob dim da ni angen i chi ateb mwyn i ni cael prosesu fo a sgorio fo. Fel ni'n dweud o blaen, mae hwn yn mynd i fod yn broses cystadleuol, felly plis cymerwch eich amser a paratoi towch cais cryf. Da chi ddim yn ennill unrhyw beth trwy roi cais cyflym i fewn. Mae'n well roed un cymryd eich amser a cael o'i fewn erbyn y dyddiad cau yn y rownd cyntaf neu'r ail rownd. Os na ydych chi'n neud yn barod, cofrestrwch ar gyfer Bulletin Busnes at Gwynedd. Fydd unrhyw newidiadau yn cael eu cyhoeddi yn fan'na. Mae gennym ni amser lenwyd cry, ond mae pethau yn newid weithiau. Felly, os oes rhaid ni newid unrhyw beth am unrhyw reswm, nawn ni gyhoeddi unrhyw newidiadau yn y Bulletin Busnes. Yn yr un modd, fedrwch chi dilyn ni ar Facebook am diweddariadau. A hefyd mae tîm gefnogi busnes, tîm busnes at Gwynedd yma i helpu. Felly mae croeso chi e-bostio neu ffonio efo unrhyw cwestiynau, a nawn ni roed y manylion cyswllt i fyny mewn munud. Fyddwn ni hefyd dros yr 2 fis neu, wel, yn gorffen efo mis Awst, fyddwn ni'n cynnal clinigau galw heibio ledled y sir, a fydd yna cyfle yn fan'na i chi ofyn cwestiynau ynglyn â'ch cais. Fedrwch chi derbyn arweiniad gennym ni fel tîm o ran y broses ymgeisio, a hefyd mi fedrwch chi wneud apwyntiad un gyda cynghorwyr busnes o Busnes Cymru a Menter Môn, a wneith nhw helpu chi efo manylion eich cais. Felly mae yna cyfle yn fan'na i chi dod i weld ni os nad ydych chi eisiau cysylltu mewn unrhyw ffordd arall. Mi fydd angen i chi cofrestru i ddod i rheina, felly nawn ni roed y manylion hwyrach ymlaen. Felly, dyna fo yn y bon. Dwi'n siŵr fydd gennych chi cwestiynau. Fel dwi'n dweud, mae yna cyfle i chi roi nhw yn y blwch Q&A ar y gwylod, neu mae croeso i chi cysylltu hefo ni wedyn, neu mae croeso i chi ddod i unrhyw un o'r sesiynau galw heibio penodol i wneud hefo gwneud ceisiadau i'r gronfa. Felly o bosib mae werth jyst edrych ar y sleid nesaf cyn i ni dechrau edrych ar y cwestiynau. Eto, i chi cael tynnu llun, mae'r link ar y chwyth yn mynd â chi i'r dolen i arwyddo i cofrestru am y Bulletin Busnes, a mae'r link ar y efo holl links ni i lle bynnag yda ni ar Facebook a pob dim arall. A wedyn, mewn munud nawn ni newid hwnna jyst i gwybodaeth ni fel tîm, i chi cael cysylltu os da chi eisiau. Felly, bach o gwybodaeth dwi'n dweud, ond nawn ni gobeithio bod hwnna wedi rhoi bach o arweiniad i chi ynglyn â'r math beth da ni'n chwilio amdan, ac o bosib wedi ateb rhai cwestiynau penodol sydd gennych chi ar hyn o bryd. So, na i edrych ar hyn o bryd ar y cwestiynau sydd gennym ni. Mae gen i dipyn o amser, so nawn ni just mynd trwy nhw. Cyntaf, hang on, dwi'n gweld... O na, sori, hang on. Mae cychwyn ar y top, dwi'n cychwyn ar amser wrong. Dyna ni, iawn. Can we have the slides or YouTube link? Absolutely, yes, we'll send that out after the webinar, no problem. What's the name of the Facebook page? We've put the link up for you to link to our link tree, which has all the
links in it. Sorry, I said link a lot of times there. Pryd mae'r clinigau yn debygol cael eu cynnal, fel ni ddeud, yn ystod mis Gorffennaf a mis Awst, fydd na dipyn ohonyn nhw. Dwi eisiau ddeud bod na faint sy'n na? 7 gyda efo'i gilydd, felly, nawn ni anfon y link i chi yn dilyn y webinar. Ydy'r cronfa yn gallu ariannu meddalwedd yn dimau o? Mae hynny'n iawn. Be di cronfa, so mae cronfa yn ei gyfanrwydd ydy just llai na miliwn, sydd, os mae rhywun yn gweithio allan, yn bras iawn, os fysa pawb isio 15,000, mae gennym ni arian i roi tua 65 o grantiau allan. Ond bydd pawb ddim isio 15,000, dydy pawb ddim angen y swm cyfan. Felly, chi'n bod, just i fod yn hollol plaen am y peth, o gwmpas 75 o grantiau gennym ni'r capacity i roi allan. Can the grant be used to part fund a larger project? Yes, it can. 70% is the most we can contribute towards a project, but we can certainly contribute less. So that's fine. Towards other improvements or towards an electric vehicle, we've mentioned that already. With regards to the other improvements, you'd have to give us more details about that, but you're welcome to contact us to go through that. No, this is a good question. For those who are unsuccessful in round 1, do they need to reapply for round 2? So, if you've put in an application for round 1, when we announce the results of round 1, people will get one of 3 emails. They'll either get an email saying you were successful, or you'll get one saying you were unsuccessful, but please resubmit an application for round 2. And you're right, you would have to reapply for round 2. We wouldn't just hang on to it. Or you would have an email that says you were unsuccessful and please do not reapply for round 2. So you'll know very clearly what to do, whether to reapply or not for the second round. But you would, if you're invited to do so, you would have to reapply. It's not that we would keep those to one side. Dwi'n gweld nad ydi staffio yn gymwys, ond fyswn ni eisiau creu prosiect neu swydd wrth gael person cyfryngau cymdeithasol i ddod i wneud social media busnes am 3 mis. Ydy hynny'n gymwys. Fysa rhaid i ni drafod hynny, dwi'n meddwl, os maen nhw'n dod i fewn fel ymgynghorydd o bosib, a bod nhw'n anfonebu chi ar ei ddiwedd o bosib bod hwnna'n iawn. Dwi'n meddwl so'n anodd i ychwanegu rhywun at eich payroll chi am 3 mis a bod ni'n talu hynny. Ond mae hwnna'n rhywbeth rili, swn i'n argymell i chi cysylltu hefo ni a fedrwn ni drafod yn fanylach. Os na risg fod y gronfa'n cael ei ddefnyddio yn y rownd gynta, oes, mae'n debyg. Mae'n un o'r bethau yma lle fe rhaid i ni jyst gweld. Fe rhaid ni weld beth sy'n mynd ymlaen a beth di ansawdd y ceisiadau sy'n cyrraedd i fewn. Felly, dyda ni ddim enghraifft wedi torio yn ei hanner a ddeud mae hwn ar gyfer rownd 1 a rownd 2. Mae'n rhywbeth nawn ni asesu wrth fynd ymlaen. If software is purchased, would it only be software covered, or could year 1 subscription costs also be covered? Yeah, I would contact us about that. Anything sort of beyond the end of the project date, we would have to think about. The end of the project date in our world is the end of next February. So yeah, contact us about that and we'll have a think. Pryd oedd clo rownd 1, dwi eisiau ddeud 15 o Awst. Dwi'n eitha sa. Ia, 15 o Awst oedd clo rownd 1. Oes modd talu rent mwyn sefydlu busnes neu prynu swyddfa gardd? Swyddfa gardd na. Da ni wedi cael enghreiffdio hynny yn y gorffennol a nathon ni deud na i hynny ar y sail bod o'n gwella neu cynyddu gwerth eiddo personol trwy fod yn yr ar. Felly na i hwnna. Modd talu rent o bosib, fysa angen i chi ddangos i ni bod 3 mis o rent yn mynd i wneud gwahaniaeth mawr i chi mewn ffordd lly. So eto, ella rhywbeth i ni drafod yna. If you're unsuccessful for this year's funding, would that stop you applying to next year's funding? We don't know if there's going to be any funding next year. This is something that's come from UK government. We hope there will be, but we never know. But in short, if there were another fund in the future, you're very welcome to put another application in if you're not successful this time. Posib cael copi o'r slides o webinar yn ditad, fyddwn ni'n gyrru hwnna allan ar ôl heddiw.
If, for example, we received a quote that included building work, would the overall quote be acceptable, or would you need a more detailed breakdown of all the building materials required? No. And it depends what you're asking for. What can I say now? If you're putting in an application for building an extension, which might be a bit ambitious with 15,000, we would accept a quote for building the extension and everything included in that. The only thing is it would have to be detailed enough that when you submit 3 quotes, if it's over £5,000, that we can compare the 3 with each other. So yeah, that's really how we tend to work that kind of thing. Could we make multiple applications, i.e. one for software, one for vehicle? I wouldn't suggest that you do, to be honest. I think that we'd be looking to accept one application from each business. Be fyddai'n digwydd i'r card trydan neu hybrid ar ôl y 3 mis? Wel, chi fydd yn berchen ar y card trydan neu hybrid, chi fydd yn berchen arno. The building work would be on a rented unit. That's okay. If you read the guidance, couldn't think of another word. If you read the guidance, then it explains that if anything's going to be done to a rented property, we would need the landlord's written consent for anything to be done to it, and we would need for you to have a lease in place for at least 7 years. Ydy sole traders yn gallu apply am grant? Yndyn tad. Create a staff room. Yes, if you can explain to us how that increases your business resilience, and obviously it's if you can put a case over that's strong compared to other applications, then that's okay. For this fund, do you already have to be trading, or is it not applicable for startups? No, startups can apply as well. That's okay. And repairs to wooden sash windows in a listed building, as long as you've got all your permissions from whichever relative agencies need to give permission to do that, and you can put a strong case across that replacing the wooden sash windows will increase your business resilience, and it's not just an upgrade to your building, then yeah, that's all right. And I think I've got to the end of the Q&As. If anyone wants to put one in last minute, now's your chance. Os ddim, nawn ni, fel fydden ni ddeud, nawn ni cylchredeg sleidiau, nawn ni yrru links i'r sesiwn ag alw heibio. A mae croeso cynnes i chi cysylltu hefo ni, ond yr atab syml ydy rhan fwy o'r amser mae'r atebion i unrhyw cwestiynau i fewn yn y canllawiau, felly fyswn ni yn annog chi darllen yr holl canllawiau. Dwi'n gwybod mae'n dipyn o pecyn cais, ond mae'n dipyn o bethau sy'n angen i atab hefyd. Felly ewch, mae'n mwy wedi dod i fewn, ewch at canllawiau. Pam 3 mis i wario, pam diwedd y flwyddyn ariannol, am bod y prosiect yn cael i ni cyn diwedd y flwyddyn ariannol, felly mae rhaid i ni cael pob dim wedi wneud a di halio gennych chi i roed cyfle i ni halio'r arian yn ôl gan Llywodraeth Deyrnas Unedig, a hynny i gyd erbyn diwedd y prosiect, a mae hynny yn hun cyn diwedd y flwyddyn ariannol. All elusennau trio neu nad ydynt yn ariannol neu fasnachol hyfyw? Na, yn anffodus, dyn ni ddim yn derbyn ceisiadau gan elusennau. Mae busnesau sy'n cael ei redeg nid am elw, enghraifft busnesau cymdeithasol ac yn y blaen yn iawn i roi cais i fewn, ond dim elusennau cofrestredig. Na. Reit. Felly dyna ni, dwi'n gobeithio oedd hwnna yn rhywfaint o helpu chi bore yma. Pob lwc chi yn rhoi eich ceisiadau at ei gilydd. Fel ni'n wneud, please cymerwch eich amser, rhowch cais cryf i fewn, a da ni'n edrych ymlaen i'w derbyn nhw. Felly diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno efo ni bore yma, a please cysylltwch os allwn ni helpu ymhellach. Diolch.